Oh my god. Üsna pea. Aga nii, Mark Peppel rää. Saba kooluses päris normaalse kaugusele mööda. Võiks võtta kisnasti lähema. Siina koolus jääb raam. Kooluses Peppel kaugusele. Teine saba koolus. Esimesse kurvi, väga kenasti laiali.
just punane märge on betoonile tehtud. Sõitude esikohal sõitmist on räägid nägitus Eesti. Oh.
stay civilized.